Esenlikler herkese. Kingshot'taki en çok kafa karışıklığına sebep olan kahraman donanımları kısmını anlatacağım şimdi bu videoda arkadaşlar. Bu konu bir önceki videoda da anlattığım gibi aslında bir hesapta geliştirilmesi gereken öncelik sıralamasına göre en önemli konu diyebiliriz. Çünkü kahramanların özel aletlerini birinci sıraya koymuştuk ama onu zaten az çok anlayabiliyoruz rahatlıkla. Orada hata yapma riskimiz daha az. Yalnız kahraman donanımlarında genellikle çok fazla yapılan hatalar görüyorum. Burada bizim nasıl bir yolu izlememiz gerekiyor? Nasıl ilerlememiz gerekiyor? Bunları anlatacağım. Çünkü kahraman donanımlarında yapılan hatalar genellikle geri dönüşü biraz daha zor olan hatalar oluyor. O yüzden ileride yaşadığımız pişmanlıklar bizim geri dönüşümüzü biraz daha zorlaştırıyor. Yanlış bastığımız çekişler, yanlış geliştirdiğimiz donanımlar hele ki kırmızı seviyeden sonrası için gerçekten geri dönülemez oluyor. O yüzden burada her oyuncuya göre hem balina oyuncu hem düşük yatırımlı oyunculara göre e, bu kısmı anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle oyun tarzımızdan başlayalım. Birinci önceliğimiz. Burada sizin için yeni bir tablo yaptım. Öncelikle oyun tarzımızdan başlayalım. Şimdi arkadaşlar genellikle bu oyunda benim gördüğüm kadarıyla popülasyon genelinde şöyle bir durum var. Çoğu oyuncu zaten düşük yatırımlı ya da orta yatırımlı oyuncu. Hatta yani önemsenecek düzeyde bir yüzdelik de aslında hiç para yatırmayan oyunculardan oluşuyor. Böyle bir durumda tabii ki de bizim seçim yapabileceğimiz bizim seçim yapabileceğimiz iki tane alan var. O da piyade okçu ya da piyade süvari. Şimdi bu oyundaki genel popülasyonun ikinci kısmı da aslında insanlar stres atmak istiyor ve bu bir savaş oyunu olduğu için de savaşmak istiyor. O raporda zafer yazısını görmek istiyor. O yüzden insanlar genellikle piyade okçu oynuyorlar. Ben de onlardan birisiyim. Hem düşük yatırımlı oyuncu hem de sadece iki tane alan seçmek istiyor. O yüzden piyade okçu oynuyor. Anlatımımı daha çok buna göre yapacağım. Yalnız balina oyuncular için yani 50-20-30 oynayan oyuncular için de hayati öneme sahip birkaç tane ipucu vereceğim. O yüzden videoyu izlemeye devam etmenizi tavsiye ederim. Şimdi oyun tarzımızı belirledik. Tamam, bunu işaretledik. Şimdi geliyoruz kahraman donanımlarına. İlk öğreneceğimiz, ilk bilmemiz gereken şey çapraz gelişim. Peki bu çapraz gelişim nedir? Şimdi ben geliyorum oyuna. Mesela okçuya geldim. Ya da piyadeden anlatayım. Çünkü herkes piyadeyi daha çok önceliklendiriyor. Şimdi ben piyademe geldim. Piyadede şimdi şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Bir kuralımız var. Benim her kahraman için 4 tane donanımım var. Evet, doğru. Yalnız ben bu 4 tane donanımı da eşit götüremem. Bu benim çok zararım olur. Niye? Çünkü yani kuru yemişten karışık kuru yemiş almak gibi bir şey. Hepsinden azar azar ortaya yaptığım zaman ne savunmada güçlüyüm ne saldırıda güçlüyüm. O zaman yani hepsini e, eşit götüreyim derken aslında hiçbir şeyde güçlü olamıyorum. O zaman bu benim zararım olur. Benim yapmam gereken şey çapraz önceliklendirmek donanımları. Çapraz önceliklendirmek. Niye? Çünkü benim piyade için savunmaya ve sağlığa ihtiyacım var. Peki bana sağlık veren donanımlar hangisi? Birincisi tabii ki de piyade eldiveni. Piyade sağlığı veriyor. İkincisi de piyade zırhı. Yine bu da aynı şekilde piyade sağlığı veriyor. Ben öncelikle şu ikisini ilerletmem, geliştirmem lazım. Daha sonrasında diğer ikisini ilerletmem lazım. Yani piyade kaskın ve piyade botunu ilerletmem lazım. Niye? Çünkü piyade kaskına bakıyorum öldürücülük veriyor. Benim piyade öldürücülüğüne pek ihtiyacım yok. Bakıyorum e, şeye baldırı zırhı diye çevirip işte ben buna pek katılmıyorum. Bot diyelim biz buna. Piyade botuna bakıyorum. Piyade öldürücülüğü veriyor. Benim bu piyade öldürücülüğüne pek ihtiyacım yok. O yüzden birinci planda piyade için eldiven ve zırh. Peki okçuya geldim. Okçuda ise tam tersi işliyor artık. Çünkü benim okçu sağlığına önceliklendirmeme gerek yok. Benim önce okçu öldürücülüğünü almam lazım. O yüzden de okçu için önce kask ve şeye ihtiyacım var. Bota ihtiyacım var. Çünkü onlardan okçu öldürücülüğü almam lazım. Okçu için anlatacağım hemen hemen her şey süvari için de geçerli olacak. Ufak bir detay var sadece. Ufak bir farklılık var arasında. Onu da anlatacağım videonun ilerleyen sürecinde. Şimdi çapraz gelişimi anladık diye düşünüyorum. Çünkü bu aslında basit bir konu ama çok önemli bir konu kesinlikle. Peki, çapraz gelişimi de işaretleyelim. Tamam, bunu anladık. Peki mühendis bey, ben bu çapraz gelişimi uyguladım. Çekişlerimi bastım, ikisinde de. Çekişleri 10'a getirdim. TP'leri de şuradaki tecrübe puanlarını da 100 yaptım. Ondan sonra ne yapacağım? Arkadaşlar ondan sonra artık kırmızı donanım aşamasına geçiyoruz. Yani kırmızı donanımlar artık son aşamadır. En çok yapılan hatalar genellikle kırmızı donanımlar aşamasında yapılıyor. Burada benim ne yapmam lazım? Şimdi onu göstereceğim size. Kırmızı donanıma geldiğimiz zaman artık bizim için şöyle
iki tane şey açılmış oluyor. E, Şurada göstereyim ben size. Kırmızı donanıma geldiğimiz zaman artık bazı özellikler aktif olmuş oluyor. Mesela okçu için örnek veriyorum. Okçunun eldivenine bakıyorum. Mesela her kırmızı donanımda bu tip TP bastıkça aşama atladığımız ve bize bazı özellikler, ek özellikler veren aşamalar var. Peki ben burada ne yapmam gerekiyor? Burada nasıl bir önceliklendirme yapmam gerekiyor? Arkadaşlar düşük yatırımlı oyuncular için tabii ki yine çapraz gelişimi önceliklendireceğiz. Bunda bir sorun yok. Biz okçu için ne demiştik? Okçu kaskı ve okçu botu bizim için daha öncelikli. Niye? Çünkü onlar bize öldürücülük veriyor. Şimdi diyelim ki kırmızı yaptık. Bu çapraz gelişimdeki şeylerimizi, donanımlarımızı. Kırmızı yapmak için de tabii ki de ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle e, bu şeyin çekiş seviyesinin 11 olması gerekiyor ve TP'nin 100 olması gerekiyor. Ben de öyle bir tane olması lazım sanırım. Hmm, Neyse yokmuş. Şu şekilde yani arkadaşlar. Burada çekicim 10 seviye. Çekicimi 11 seviye yapmam lazım ki bunu kırmızı artı 20 yapabileyim. Şu an ben basmak istesem de basamam mesela. Aşıla diyor ama bana izin vermeyecek. Benim bir donanımımı kırmızı yapmak için minimum çekiç seviyem 10 olması lazım. Ondan sonra kırmızı yapabiliyorum. Kırmızı artı 1 oluyor. Kırmızı artı 1 olduktan sonra da kırmızı artı 19'a kadar basabiliyorum. Kırmızı artı 19 yaptıktan sonra burada aşıla diyorum artık. Çünkü artı 20'ye geçeceğim. Artı 20'ye geçerken benden mitil isteyecek ve 3 tane de sarı donanım isteyecek. Sarı donanımlardan burada harcamam gerekecek. Bunun için de benden önce ne istiyor? Sen diyor şu anda bu malzemelerin olmasına rağmen şurada seçelim mesela. Sen şu anda bütün bu malzemeleri karşılamana rağmen yine de basamazsın. Niye? Çünkü çekicini 11 yapman lazım diyor. 11. ustalık seviyesine ulaştırman lazım diyor. Çekicimi 11 yapmak için de usta işi dövmeye geliyorum. Burada yine çekiç artık seviye 10'dan sonra benden sarı donanım istemeye başlıyor. Sarı donanımı da seçtim. Burada çekicimi döv dediğim zaman aslında döver. Yani bunu işler. E, Seviye 11 yapar. Ondan sonra ancak kırmızı artı 20 olabilecek. E, Mitil basıp ondan sonra da kırmızı donanımla artı 20 yapabileceğim. Şimdi kırmızı donanımı geliştirme mantığı genellikle bu şekilde. Artı 20 yaptıktan sonra arkadaşlar artı 40 için daha fazla mitil isteyecek. 20 mitil ve 3 tane pardon 5 tane e, şey istiyor olması lazım. Kırmızı donanım istiyor olması lazım. 60 için daha fazla, 80 için daha fazla, 100 için en fazlasını istiyor zaten. E, Bu şekilde ilerleteceğiz. Peki kırmızı yaptıktan sonra benim önceliklerim nasıl olmalı? Mesela ben okçuya geliyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci planda dedik ya bizim okçu sağlığına ihtiyacımız var diye. İkinci planda kalan bu okçu sağlığı aslında bizim ikinci planda kalan bütün özelliklerimiz arasındaki en önemlisi. İkinci plandaki şeylerimiz neydi? Özelliklerimiz neydi? Okçu sağlığı, süvari sağlığı ve piyade öldürücülüğü. Bunlar hep ikinci planda ilerlemesi gereken şeyler. Bunların arasında en önemlisi okçu sağlığı. Niye? Çünkü rakibin süvarileri benim okçularımı küçük bir ihtimal de olsa %10'luk %20'lik şansla birlikte gelip direkt olarak piyadelerimi es geçip benim okçularıma saldırabiliyor. Haliyle benim okçularımın hayatta kalması lazım, dayanması lazım. Piyadeniz istediğiniz kadar güçlü olsun. O süvariler piyadeleri %20 şansla atlatıp okçularınıza saldırabiliyor. Okçularımın hayatta kalması gerekiyor ve daha uzun süre atış yapması gerekiyor. Daha uzun süre hasar vermesi gerekiyor. Bu yüzden ikinci plandaki en önemli noktamız okçu sağlığıdır. Peki, benim birinci plandaki geliştireceğim şey ne olacak? Kırmızı yaptıktan sonra arkadaşlar ilk geliştireceğimiz donanım, okçu için konuşuyorum. İlk geliştireceğimiz donanım okçu kaskı. Niye? Çünkü okçu kaskında zaten okçu öldürücülüğü kazanıyorum. TP bastıkça ve çekiç bastıkça okçu öldürücülüğü kazanıyorum. Daha sonrasında e, artı 20 yapınca okçu saldırısı kazanıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Yani benim okçu için istediğim şey zaten öldürücülük ve saldırı değil mi? Daha ne isterim ki yani? Hem öldürücülük kazanacağım hem saldırı kazanacağım. Çok güzel. Benim o zaman ilk önce geliştirmem gereken şey okçu kaskı. Şimdi okçu botu neden ikinci planda kalıyor burada kırmızı olduktan sonra? Çünkü ben okçu botunu geliştirdikten sonra kırmızı 20 yaptığım zaman bana okçu saldırısı değil okçu savunması veriyor. Benim okçu savunması bir tık daha az önemli hale geliyor. Okçu saldırım benim için daha çok lazım. O yüzden önce okçu kaskını 20 yapıyoruz. Daha sonra okçu botunu ancak 60'ta okçu saldırısı verecek.
Ona götürüyoruz. Yalnız diyelim ki elinizdeki malzemeler yetmiyor. Yetmediği için de buradaki okçu botunu 60'a götüremiyorsunuz. 60'a götürmek için de çok fazla mitril istiyor arkadaşlar. Burada 10 mitril, burada 20 mitril, burada 30 mitril istiyor. Yani toplamda 60 mitril istiyor okçu saldırısı için. Şimdi oraya gitmek haliyle zor oluyor. Ben o zaman ne yapıyorum? Elimdeki malzemelere bakıyorum. Diyelim ki okçu kaskımı zaten 20 yaptım. Buradan artı 39'a çektim. Okçu botunu şey yapacağım. Artı 79 yapacağım ama malzemelerim yetmiyor. Ben o zaman gidiyorum okçu zırhını artı 20 yapıyorum ve 39'a çekiyorum. Niye? Çünkü burada da bana okçu saldırısı veriyor. Okçu zırhını yükselttiğim zaman bana okçu saldırısı kazandırıyor. Zaten bunu bastıkça okçu sağlığı da kazanmış oluyorum. Yani benim için ikinci plandaki en önemli nokta aslında okçu sağlığıydı. Söylemiştim bunu. Hem okçu sağlığı kazanıyorum hem de aynı zamanda okçu saldırısı kazanıyorum. O yüzden okçular için birinci öncelik, yani düşük yatırımlı oyuncular için diyeyim. Birinci öncelik dediğim gibi okçu kaskı, ikinci öncelik okçu zırhı. Bunları artı artı 39 yaparsanız, yani şu artı 20 baremine ulaştırırsanız sizin için çok faydalı olur. Daha sonrasında malzemeleriniz biriktikçe artık şunu da okçu botunu da 79'a çekebilirsiniz. Peki aynı durum piyadeler için nasıl olmalı? Piyadelerde de şöyle bir durum var arkadaşlar. Piyadeye geldim. Şimdi benim için en önemli donanım piyadeler için piyade eldiveni. Niye? Çünkü aynı mantık tam tersi şekilde burada da geçerli. Benim için piyadede sağlığa ve savunmaya ihtiyacım var. Ben zaten artı 20 yaptığım zaman hem savunma alacağım buradan hem de artı 20 yapmak için bastığım çekişler ve TP'ler sayesinde piyade sağlığı alacağım. O yüzden ikisini de almış oluyorum burada. Piyade için daha başka ne isterim ki? Öyle düşünün. O yüzden ilk geliştireceğim şey piyade eldiveni olacak. İkinci önceliğim yine tabii ki de piyade zırhı. Buna da artı 60 yapınca piyade savunması alacağım. Ama aynı mantık burada da geçerli. Diyelim ki malzemelerim yetmiyor buna. Malzemelerim henüz çıkaramadım. Ben o zaman bir yandakine geçiyorum. Burada piyade öldürücülüğü alıyorum. Evet, piyade öldürücülüğü benim için çok lazım değil, doğru. Ama zaten 50-0-50 oynadığım zaman okçu öldürücülüğün yanında piyade öldürücülüğün de birazcık olması benim hasarımı daha çok arttıracaktır. İkinci plandaki ikinci önceliğim olan piyade öldürücülüğüne de burada verebilirim. İsteyen arkadaşlar burada malzemeleri biriktirene kadar bekleyip buradaki şeyleri de em, bu piyade zırhı için de artı 60'a gidebilir. Yani o tamamen tercih meselesidir. Ben biraz da agresif oynadığım için, saldırı odaklı oynadığım için piyade sağlığını burada 60 yapamayacaksam eğer, burada piyade zırhını 60 yapamayacaksam piyade sağlığını da almayayım diyorum. O yüzden malzemelerimi şuradaki ekstra özelliği kazanmak için kullanıyorum. Çünkü burada piyade savunması verecek bana. Piyade savunmasının yanında piyade öldürücülüğü de vermiş olacak. Benim hem hasarımı arttıracak hem de dayanıklılığımı arttıracak. O yüzden ben bu şekilde ilerledim. Tavsiye ederim. Çok faydasını gördüm. İsteyen arkadaşlar biraz daha malzeme biriktireyim, biraz daha sabredeyim diyenler isterse bunu da 69'a götürebilir. Pardon, 79'a. Şuradaki gibi yani. Götürebilir. Şimdi süvariler için vereceğim detay şu. Okçulardan farkı şu. Evet, biz aslında süvaride de dediğim gibi öldürücülüğe odaklanıyoruz. Yani çapraz gelişim odaklanıyoruz. Yalnız süvarimizi biz hep çok geriden getirdiğimiz için, çünkü 48-4-48 oynuyoruz ve haliyle süvarilerimiz hep istatistiksel olarak hep geriden geliyor. Şimdi böyle bir durumda ben süvarileri de okçuyla aynı mantıkta aslında götüremiyorum. Niye? Çünkü burada benim için en önemli olan şey tabii ki de süvari kaskı. Çünkü bu da hem öldürücülük veriyor hem de süvari saldırısı veriyor. Yalnız bunu hani bu sizin kırmızı donanımlar içerisinde öncelikleriniz arasında olmaması lazım. Önce piyade ve okçuya bir bakın. Ben orada malzemelerimi basabilmiş miyim, halledebilmiş miyim? Ondan sonra ancak buna gelebilirsiniz. Çünkü süvariyi çok az kullanıyoruz ve haliyle malzemelerimizi pek süvariye harcamak istemiyoruz. Bu yüzden zaten iki tane kol seçtik, yani piyade ve okçu olarak. Buradaki en önemsemeyeceğiniz şey arkadaşlar oyunda piyade sağlığı. Piyade sağlığının ben bir yıldır oynuyorum. Hiçbir işe, hiçbir alta yaradığını görmedim. Hiçbir şekilde piyade diyorum, süvari. Süvari sağlığımın hiçbir işe yaradığını görmedim. Raporlara bakıyorum. Bir adama saldırıyorum, süvarilerim ölmüyor. Tekrar saldırıyorum, ölmüyor. Savunma yapıyorum, süvarim ölmüyor. Yani bu süvariler bir türlü ölmüyor. Aga, ölmeyen şeyi ben zaten niye o zaman sağlığını yükselteyim ki? Yani kaçma ihtimalleri var. Benim önce piyadelerim ölüyor. Okçularım ölüyor. Zaten 48-4-48 oynadığım için okçularım ölüyor haliyle. Ben 50-20-30 oynarken, oyunun başında bu oyunun metriklerini tam bilmediğim zamanlarda 50-20-30 oynarken de
Yine şeylerim ölmüyordu. Süvarilerim ölmüyordu. Yani süvariyi bir şekilde bir türlü öldüremiyorduk. Benim ne zamanki KVK'da piyadelerim tamamen sıfırlanır. Artık ön safta sadece süvarilerim olur. Ancak o zaman süvari ölüyordu. Yani ya full süvari göndereceksiniz süvarinin ölmesi için ya da piyadeyi hiç göndermeyip sadece süvari ve okçu göndereceksiniz. Başka türlü süvari ölmüyor. Ölmeyen şeyde ben sağlık basmak istemiyorum. Malzemelerimi buraya harcamak istemiyorum. O yüzden süvari sağlığına kesinlikle malzeme harcamanızı tavsiye etmem. Tek işe yaradığını gördüğüm nokta arenada oldu. Süvari sağlığının işe yaradığı nokta. Ama arenada bizim için pek bir öncelikli olmadığı için malzemelerinizi dediğim gibi yine süvari sağlığına harcamanızı tavsiye etmem. Evet, kırmızı donanımlarla ilgili yine zaten şey konuşacağız. Burada kafa karışıklığı çok oluyor çünkü. Bunu da işaretledik. Daha sonrasında sarı donanım ve mitril. Arkadaşlar bunlar biriktirmeniz gereken şeyler. E, kırm- e, Kahramanların donanımlarını kırmızı yaptıktan sonra benden istediği şeyleri zaten biliyorsunuz. Bakın burada da gördüğünüz gibi. Sürekli benden mitril ve sürekli sarı donanım istiyor. Bunları sürekli biriktirmenizi tavsiye ederim. Bunları da zaten genellikle arenadan biriktirebilirsiniz. Arenada her hafta mutlaka e, mitik sandığı almanızı tavsiye ederim. Yalnız burada şöyle bir detay var. Ben sürekli mitik sandığı alarak sarı parça biriktiriyorum. Ama daha sonrasında ben donanımlarımı geliştirmek istediğim zaman bu sefer de bende mitril çok az olacak. Mitril olmadığı için bu sefer basamayacağım. Sürekli mitril biriktirsem bu sefer sarı donanım yetmeyecek. Yani benim bunun ikisini dengelemem lazım. Benim şöyle bir tavsiyem var sizlere. Bir oyuncu ortalama her hafta bir tane sarı donanım alacak kadar, sarı donanım sandığı alacak kadar e, arena jetonu biriktirebiliyor. Şimdi bu 12.000 tabii ki de arena jetonu istiyor. Ve haftada sadece bir tane veriliyor. Şimdi burada sarı donanımı bir tane alalım. Eğer ki üzerine arena jetonunuz artıyorsa artan arena jetonlarını biriktirin ve mitir alın derim. Bunun için şöyle bir hesap yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki her hafta bir tane şey alabiliyorsunuz. Hmm, özel donanım sandığı alabiliyorsunuz. Mitik donanım sandığı alabiliyorsunuz. Ve bu mitik donanım sandığını da biriktirmek istiyorsunuz. Çok güzel. Eee, Ayda 4 tane mitik donanım sandığı yapar. 4 tane donanım sandığı almak yerine bir tanesini eleyin. 3 tane donanım sandığı alın bir ay içerisinde. Ve geri kalan bütün jetonlarınızı mitil almak için harcayın. Yani buradan bir tane azaltıp geri kalanını mitile verebilirsiniz. Çünkü evet donanım bizim için çok önemli. Çünkü belli bir noktadan sonra artık geliştirmemizi engelliyor ve en zor biriken şeylerden birisi kesinlikle. Hatta en zor biriken malzeme diyebilirim sıra donanım oyundaki. Eee, O yüzden buraya öncelik vermemiz lazım. Ağırlığı buraya veriyoruz biriktirirken. Buradan sadece bir tane kısalım ve mitrile verelim. Böylelikle mitrilimiz de artık çok yerde kalmamış olur. Tavsiyem bu şekilde. Ve aynı zamanda mağazada arkadaşlar Mistik İmtihan mağazasında kesinlikle her hafta bir tane mitrilinizi alın. Kesinlikle alın yani. Çünkü burası en öncelik olacak kısım bizim için mitril. Tamamdır. Bunu da anlattık. Bunu da biriktirdik. TP çantada durmaz. Arkadaşlar ben bakıyorum mesela bazı oyuncularda çantalarında TP biriktiriyorlar. Şöyle mesela benim gibi. Şu TP'nin bile olmaması lazım çantada. Bunları biriktirmeyin arkadaşlar. Bunları donanımlarınıza basın. Neden donanımlarımıza basmamız gerekiyor? Çünkü ben her gün arenaya giriyorum. Arenada kullanacağım kahramanlara bunları işlemem lazım. Eee, savaştığım zaman da benim çantamdaki TP'ler hiçbir işime yaramayacak. Benim o yüzden askerlerime basılmış olması lazım. Peki ben şimdi mesela bir tanesini basayım. Eee, Diyelim ki piyademi geliştireceğim. Benim arenada kullandığım eee, ilk 3 kahramanımdan sonra arenada kullandığım artı 2 kahramanım şu 2 kahraman. Ben mesela piyademi biraz geliştireyim. Çantada durmasını istiyorum. Şuradan geliştiriyorum. Eee, Okçu eldivenimi yükseltiyorum biraz. Tamam. 73 yaptım. Bunu da biraz yükselteyim. Zaten o da sağlık veriyor. Geri kalanı da buna basıyorum. 71, 72, 73. Tamam bunu da 73 yaptım. Çok güzel. Çantada durmasındansa bunların 62 kalmasındansa 73 yaptım ikisinde ve şimdi arenada daha güçlüyüm. Bu önemli bir detay arkadaşlar. Çünkü TP'ler zaten bize hiçbir etkinlikte ödül vermiyor. Puan kazandırmıyor. Ve ben bu TP'leri bastıktan sonra istediğim zaman bu TP'leri geri alabiliyorum. Nasıl alıyorum? Bu donanıma tıklıyorum. Daha sonrasında çıkar diyorum. Çıkar dedikten sonra buna bir tane daha tıklayayım. İşleme diyorum. Bakın onu tekrar göstereyim. Sağ alt köşede işleme diyor. İşlemeye tıklıyorum. Daha sonrasında burada artık işleme yapabiliyorum. Eee Çıkardığım bu donanımı tıkladığım zaman ben istersen bunu sıfırlayıp
bütün TP'lerimi geri alabilirim. Harcadığım bütün TP'leri. Hiçbir kaybım olmuyor. Burada zaten ücretsiz. Burada sıfırlıyorum mesela şimdi. Yalnız şöyle bir detay var arkadaşlar. Eğer ki TP'leri mesela sıfırlarken hiçbir kaybınız olmuyor. Ama eğer ki çekişleri sıfırlamak isterseniz, bu da çekişleri sıfırladığınız zaman sizden %50 kesinti yapıyor. %50. Yani ben bunu 1'e basmak için 10 çekiç harcadım ama bana karşılığında 5 çekiç veriyor. Yani %50'sini komisyon olarak kendisine alıyor. O yüzden çekişleri hatalı basmanız ileride size çok daha fazla maliyete sebep olabilir. Durduk yere zarara uğramayın isterim. Şimdi ben burada gördüğünüz gibi sıfırladım. Daha sonrasında geliyorum burada. Tekrardan yükseltmek istiyorum. İstediğim gibi yükseltebiliyorum. Buradan tekrardan 70'te götürebileceğim. Götürdüm varsayalım. Bekletmeyeyim sizi. Şimdi ben peki bu videoyu KVK Savaşı'ndan birkaç saat öncesine çekiyorum. Ben birazdan KVK Savaşı'na gireceğim. Şunu da işaretleyelim bu arada. Ben birazdan KVK Savaşı'na gireceğim. KVK Savaşı'nda ne yapmam lazım? Direkt 6. lisedeki 6. konuyu anlatıyorum arkadaşlar. Sonra 5'i de anlatacağım. Ben bir tane intikalim var. En güçlü intikalim bu. Ben şimdi bakıyorum. Birinci intikalimde eksik bir şey var mı? Şimdi bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Donanımları kırmızı yaptıktan sonra sıfırlayamazsınız. Haberiniz olsun. TP'leri geri alamazsınız. Sadece sarı donanımları sıfırlayabilirsiniz. Onların TP'lerini geri alabilirsiniz. O yüzden kırmızı donanımları TP basarken geri alamayacağınızı bilin. Şimdi ben bakıyorum birinci intikalime. Buradaki okçumdaki her şey full. Çok güzel. Tamam, TP'lerim full. Piyademde zırhım full, eldivenim full ama ayakkabım ve kaskım full değil. Tamam. Sonra bakıyorum süvaride zaten full olan bir tane var neredeyse. Çünkü süvariyi pek kullanmıyoruz haliyle. Şu öldürücülüğü 100 yapabilirim. Yani burası full değil. Piyade sağlığına yine vermek istemiyorum. En fazla +20 basarım. Hani o da prosedür icabı olsun diye. Şimdi ben ne yapıyorum o zaman? Benim KVK'ya en güçlü şekilde girmem için birinci intikalimi fulllemem lazım. Birinci intikalimi fulllemek için de bazı düzenlemeler yapmam lazım. Bunun için de ne yapıyorum? Hemen şu ilk 3 kahramanım, birinci intikal yani. İlk 3 kahramanım dışındaki dördüncü ve beşinci kahramanıma gidiyorum ve buradaki donanımları çıkarıyorum. Şunu çıkarıyorum. Bir de şunu çıkarıyorum. Çünkü şu anda savaş var ve savaşta benim bunlara ihtiyacım yok. Bunları çıkardıktan sonra şu şeyden de çıkarayım, piyadeden de çıkarayım. Çıkardım bunu. Tamam. Şimdi işleme kısmına gidiyorum. İşleme kısmında bunların hepsini sıfırlıyorum. Hı, bir an şaşırdım farklı bir şey görünce. Evet. Tamam. Çok güzel. Bunların şeylerini sıfırlıyorum. Bu donanımı daha önce sıfırladığım için, daha demin sıfırladığım için bir gün içerisinde bir daha sıfırlamak istersem TP'sini benden 100 elmas istiyor. Böyle bir şey de hiç ihtiyacım olmadığı için ilk defa gördüm. Şaşırdım açıkçası. Tamam. Bunu da sıfırlıyorum tekrardan. 100 elmasımız var nasıl olsa. Şimdi ben buraya donanımları geri takayım. Sıfırlanmış donanımlar. Hiçbir TP'si yok. Şimdi benim full olmayan malzemelerime bakıyorum. Önceliğim tabii ki de piyade öldürücülüğündense süvari öldürücülüğü kesinlikle. Önce bunu bir yüze bir çıkarayım. Bunu 100 yapıyorum ki e, bir tane zaten en güçlü intikalim var. O da en güçlünün en güçsüz şekilde savaşa girsin istiyorum. Tamam. Bunu 100 yaptık. Çok güzel. Şuradaki çekiç sanırım herhalde benim oyuna ilk başladığım zamanlarda yaptığım bir hataydı. Bu gümbürtüye gitmiş gibi görünüyor. Daha sonrasında piyade öldürücülüğüne geliyorum. Bunu 100 yapıyorum. Çok güzel. Bunu da 100 yaptım. Elimde bir miktar TP arttı. Bunları da ne yapıyorum? Arkadaşlar eğer mesela buraya basarsam yani kırmızı donanım piyade ayaklarına basarsam evet piyade öldürücülüğü kazanacağım. Benim için çok önemli olmayan bir şey ama yine de kazanmış olacağım. Yalnız bunun geri dönüşü olmayacak. Yani bunu +39 yapsam bile şeyden geri alamayacağım. Mesela şu an en fazla ne yapabiliyorum? +25 yapabiliyorum. +25 yaptıktan sonra savaş bittiğinde bunu sıfırlayamayacağım çünkü kırmızı donanım. Ben de o zaman sıfırlayabileceğim bir şeye basayım. Zaten piyade öldürücülüğü çok bir işimize yaramıyor. Burada piyade sağlığı basayım en azından. Çünkü savaş bittiği zaman geri alabileceğim en azından. Ne yapayım? Şöyle 40 yapayım. Burada da 40 yapayım bırakayım. Savaş bittiğinde bunları tekrardan sıfırlayacağım ve 4. ve beşinci kahramanıma aktaracağım. Çünkü arena için lazım. Evet, bunu da 40 yaptık. Tamam, geri kalan kalabilir. Ben savaştan önce buraya da hazırlanmış oldum. Yani savaşa hazırım artık. TP'lerimi de düzenledim. Çok güzel. Buraya da işaretledik. Peki arkadaşlar, geliştirdik. Çok güzel. Birinci
intikalimizde birçok şey geliştirdik. Harika. Artık e, 2 ay 3 ay birikim yapıp etkinliği oynadığımız zaman bile diyelim ki donanımlarımızı geliştiremiyoruz. Çünkü sarı donanım biriktiremiyoruz ya da mitil biriktiremiyoruz. Böyle bir durumda ne yapmamız lazım? Arkadaşlar belli bir süre sonra sarı donanım kıtlığı o kadar çekeceksiniz ki ve mitil kıtlığı o kadar çekeceksiniz ki, çünkü yani şu donanımı mesela diyelim ki ben bu ayaklığı 99 yaptım ve 100'e aktarmak istiyorum. Şurada 100'e aktarmak istiyorum. Ya benden kaç tane? 50 tane misil ve kaç tane? 7 tane mi? 10 tane mi? Hiç tabii yüze atmadığım için ezberimde değil. E, 5 tane mi? 10 tane mi ne şey istiyor? E, Neydi o? Sarı donanım istiyor. Şimdi ben bunu biriktirmek için ya bayağı bir birikim yapmam lazım. Yani 2-3 ayda birikecek bir şey değil gibi. O yüzden diyelim ki bunu basamıyorum haliyle. E, Ve elimde inanın bana bunları basamayacağınız için elinizde çok fazla çekiç ve çok fazla TP kalacak. Ben bunları ne yapıyorum? Geliyorum ikinci intikalime ve üçüncü intikalime aktarıyorum. Yani benim için ikinci intikal mesela burası, üçüncü intikalde neresi olsun? Bir tane daha şeyim varsa. Benim için ikinci intikal Malin, Zoe ve Jabel mesela. Üçüncü intikalde şey şu okçumuz Saul, uzun süre kullanmadığım için unuttum isimlerini. Helga ve Petra, tamam mı? Ben bu ikinci ve üçüncü intikallerime artık şeylerimi aktarmaya başlıyorum. Birikimlerimi aktarmaya başlıyorum. Çünkü çantada dursun istemiyorum. En önemlisi bu. İkincisi, zaten çekişler o kadar artık birikiyor ki oyun çok fazla çekiç veriyor size. Çekişler çok birikiyor ve kullanmadığım zaman çantada durduğu zaman bana hiçbir yararı yok. Ama ben ikinci intikalimi ve üçüncü intikalimi güçlendirirsem, eğer çantada bekletmektense, ikinci intikalimi güçlendirdiğim zaman hem arenadaki gücüm artacak, hem de em, ikin- ben bir yere ana intikalimle sağladığım zaman kalemde ikinci intikalim daha sağlam bir şekilde kalemi savunabilir. Sürpriz bir saldırıya kapalı olurum. Aynı zamanda ikinci ve üçüncü intikali güçlendirmek şöyle bir fayda sağlayacak arkadaşlar size. Bakın burada e, neredeydi o? Mistik imtihan. Şimdi mistik imtihana geldiğiniz zaman şeyde 3 intikal kullanıyoruz. Şuradaki Kolezyum'da. Kolezyum'da 3 intikal kullanıyoruz. Daha sonrasında şu ortadaki parlayan kulede 3 intikal kullanıyoruz. Şimdi burada 3 tane intikal kullandığımız zaman biz eğer birikimlerimizi ikinci ve üçüncü intikalde artık paylaştırdığımızda, tabii ana intikalde, ana ordumuzda artık geliştirecek bir şey kalmadıysa, ikinci ve üçüncü intikalde geliştirdik diyelim. Biz burada çok fazla ileri gidebileceğiz. İleri gittiğimiz zaman bizim aldığımız ödüller artacak. Ödüller arttığı zaman bizim tabii ki de şuradaki malzemeleri daha kolay almamızı sağlayacak. Buradaki malzemeleri, yani burada daha fazla kristal biriktirip daha fazla malzeme almak demek aslında bizim daha fazla hasaltın tozu biriktirmemiz anlamına geliyor. Daha fazla hasaltın tozu biriktirmek demek de T11'leri daha erken açmak ve daha erken geliştirmek demek oluyor. O yüzden bu yani hepsi domino taşı gibi birbirine bağlı arkadaşlar. Bu konuya çok önem vermenizi isterim gerçekten. Ana intikalinizi belli bir noktaya getirdikten sonra artık geliştiremeyeceksiniz. Yani geliştirmek için uzun süre birikim yapmanız gerekecek. O sırada elinizde kalan çok fazlalık miktarda malzemeleri ikinci ve üçüncü intikal için harcayabilirsiniz. Özellikle çekişleri. Çünkü elinizde çok fazla çekiç artmaya başlayacak artık. Haberiniz olsun. Bunu da anlattığımıza göre artık son konumuz nihai son. Benim donanımlarım gelişti. Son raddede ne olacak? En fazla bir donanımı arkadaşlar en fazla 20 seviye çekiç yapabiliyoruz. En fazla 20 seviyeye getirebiliyoruz çekişlerde. E, e, Yalnız kırmızı donanım için şöyle bir detay var. Şimdi ben mesela şurada göstereyim piyade şey için, süvari için. Ben bunu mesela diyelim ki bir kademe arttıracağım. Yani şu kırmızı donanımımı süvari saldırısı kazanmak için bir adım ileri götürmek istiyorum. Aşıla dediğim zaman benden ne istiyordu? 10 tane mitil ve 3 tane sarı mitik parçası. Aynı zamanda da çekicimi çekiç seviyesine 11 istiyor. Şimdi ilk aşama için, yani şurası için çekici 11 istiyor. İkinci aşama için çekicim 12 istiyor. Üçüncü aşama için 13, 14 ve 15. Artık son aşamada da 15 istiyor. Yani ben bir donanımın çekiş seviyesini 15 yaptığım zaman kırmızı özelliklerin, kırmızı donanımdaki bütün özellikleri kazanabileceğim. Yani minimum 15 olması gerekiyor. İsterseniz 15 yapın bırakın. İsterseniz 15'ten sonra 20'ye kadar da götürebilirsiniz. Elinizde malzeme varsa 15'ten sonra 20'ye kadar da götürebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar, burada ulaşacağımız nihai son çekişlerde 15 seviye, pardon çekişlerde 20 seviye ve tabii ki de kırmızı donanımlarda da 100.
Artı 100 olması. Şimdi balinalar için şöyle bir ufak bir detay vereceğim size. Balina arkadaşlar bakıyorum mesela e, şeyi fulllemek için mesela genellikle piyade öncelikli gidiyor onlar. Piyadeyi fulllemek için burada donanımları 100 yapmaya çalışıyor. TP'si 100 yani son aşamaya gelmeye çalışıyor. Ve çekişleri de artı 20 yapmaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar ben burada mesela piyade öldürücülüğünü 50-20-30 oynuyor olsam bile piyade öldürücülüğünü çekicini 15 yapıp daha sonra 20'ye götürmektense burada piyade kaskını 20 çekiş seviyesini 20'ye götürmektense ve tabii ki de burada kırmızı artı 100 yapmaktansa ben giderim eğer malzemem ne varsa ve okçum gerideyse giderim okçu kask için ya da okçu botu için kullanırım. Hatta en kötü ihtimal piyade öldürücülüğü için malzeme harcayacağıma giderim okçu sağlığı için malzeme harcarım. Yani ben bakıyorum mesela bazı hesaplarda hatta çoğu hesapta bunu görüyorum. Em, Kral bunların hepsini kırmızı artı 100 seviye yapmış. Hatta çekişleri de 20 seviye yapmış. Piyadeyi komple fulllemiş. Çok güzel bu harika. Piyadeyi komple full piyadesi. Ama bakıyorum okçusuna. Okçu sağlığı hala mesela şu ortalarda. 80 baremine ya ulaşmış ya da ulaşmak üzere. Ya da 99'da bırakmış. Çekiş seviyesi 14. Buraya bakıyorum burası da aynı şekilde. Burası da burada. Yani şu öldürücülük veren de aynı şekilde burada. Yani 99'da. Burayı da komple 99'da bırakmış. Son aşamayı atlamamış. Ya ben böyle bir şey yapacağıma gider piyade öldürücülüğünü son seviye basmam. Şu iki tane donanımı son seviye basmam. Gelirim burada okçuda öldürücülükleri son seviye basarım. Eğer illaki piyade öldürücülüğü basmam gerekiyorsa da yine basmam. Gider okçu sağlığı basarım. Çünkü benim için savaşlarda en önemli, en çok gerekli istatistik sıralaması bu şekilde ilerliyor. O zaman ben piyade öldürücülüğü basmaktansa okçu sağlığı basmam gerekiyor ki okçularım hayatta kalsın ve daha uzun süre hasar verebilsinler. Yani olay tamamen bundan ibaret. O yüzden arkadaşlar, balina arkadaşlar için söylüyorum. Paranız var, eyvallah. Allah daha çok kazandırsın. Yalnız paranızı mantıksız şekilde harcadığınız zaman o paranın karşılığını çok geç alıyorsunuz ya da hiç alamıyorsunuz. O yüzden böyle hatalar yapmanızı tavsiye etmem kesinlikle. Bunu da gösterdik. Olay aslında bu kadardı arkadaşlar. Biraz yine uzun video oldu. Ben videolarımı böyle aslında uzun tutmak istemiyorum. Uzun uzadıya anlatmak istemiyorum. Yalnız em, konular o kadar aslında detaylanıyor ki ben burada herhangi bir soru işareti kalsın istemiyorum sizin kafanızda. Benim videoları böyle hani çerezlik yemek yerken izlenecek değil de daha çok böyle eğitim videosu gibi görürseniz yani kafanızı vererek bu videoları izlerseniz aslında e, hiçbir soru işareti bırakmamaya çalıştığımı daha rahat anlarsınız. Çünkü oyuncuların anlamadığı noktalar oluyor illaki ve geri dönüşler oluyor bana. Hani bu sayıyı ne kadar azaltırsam o kadar başarılı olabilmişim demektir benim için. Durum bu şekilde arkadaşlar. Umarım herkes donanımları düzgün geliştirir ve daha fazla başarı elde ederiz KVK'larda. Güzel bir sonuç olsun bizim için inşallah arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Herkese esenlikler diliyorum tekrardan. Görüşmek üzere.